Pas, alhamdulillah. Hai teman-teman, nama aku Nusa dan ini adikku Rara. Halo guys, kembali lagi nih di Tips Pintar. Siapa nih di antara kalian yang masih suka banget nonton film kartun? Ayo ngaku aja deh. Aku juga masih sering nonton kartun kok guys. Emang ya, menonton film kartun gak kalah seru dengan film-film lainnya. Karena film kartun juga dapat mengedukasi penontonnya loh. Nah, tapi kalian tahu nggak nih guys, kira-kira siapa sih yang mengisi suara kartun-kartun hits Indonesia saat ini? Penasaran kan? Yuk nonton video ini sampai habis ya guys. Tapi sebelum masuk ke poinnya, boleh dong klik tombol subscribe-nya. Yang pertama, Liz Kurniasih. Ayo, siapa yang tahu kakak ini mengisi suara film kartun apa? Yap, bener banget. Kakak Liz Kurniasih ini merupakan dubber yang mengisi suara Tayo di film Tayo The Little Bus loh. Kak Liz Kurniasih merupakan wanita kelahiran Kutoarjo, Jawa Tengah. Dan saat ini ia tinggal di Jakarta guys. Selain mengisi suara Tayo, Kak Liz juga mengisi suara film Frozen di versi Indonesia sebagai Elsa, Upin Ipin versi Indonesia juga, terus Velma film Scooby-Doo, dan masih banyak yang lainnya guys. Coba deh kalian dengar suaranya saat dubbing. Rogi, ayo kita jalan-jalan ke kota. Ayo cepat Rogi. Olaf, kau hidup? Wih, hebat banget ya Kak Liz ini. Yang kedua, Maridi. Kalian pasti nggak asing ya sama karakter yang satu ini, ya kan guys? Bang Jarwo emang merupakan karakter yang memiliki suara khas yang medok ya. Ayo maju, jangan takut-takut. Ayo. Meski suaranya udah dikenal banyak orang nih, ternyata masih banyak yang belum tahu dengan dubber dari Bang Jarwo ini guys. Seorang mahasiswi Semarang mengunggah videonya bersama pengisi suara dari Jarwo tuh. Dan ternyata nih, pengisi suara Bang Jarwo juga menjadi seorang ojek online loh guys. Bang Jarwo yang bernama asli Maridi ini mengatakan bahwa menjadi ojek online hanya untuk mengisi waktu luangnya aja ketika dia lagi di Semarang. Ini pengisinya suara Sopo Jarwo, ini Bang Jarwonya. Wih, baru pada tahu toh? Lihatnya yang semangat ya mbak ya. Iya. Ya, lulus, ya dapat S. Hai guys, assalamualaikum. Namaku Nusa dan ini adikku Rara. Yang ketiga, Muzaki Ramdan. Siapa sih yang gak kenal dengan film animasi ini? Pasti hampir semua orang tahu dengan film ini kan, ya kan? Yap, film animasi Nusa ini emang sering banget masuk trending di YouTube Indonesia ya guys. Nah, Muzaki Ramdan inilah orang yang mengisi film animasi Nusa. Ternyata nih guys, Muzaki Ramdan baru loh terjun di dunia dubber ini. Dan kerennya lagi, ternyata film Nusa menjadi film animasi terfavorit di YouTube Indonesia loh. Wah, keren banget ya. Ya, pas, alhamdulillah. Hai teman-teman, nama aku Nusa dan ini adikku Rara. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Yang keempat, Woro Dewi. Kalian tahu nggak sama filmnya satu ini guys? Siva emang salah satu film favorit pada saat ini ya. Siva merupakan seorang anak kecil yang dapat membasmi kejahatan dengan dibantu sepeda yang canggih loh. Nah, karakter Siva ini ternyata diisi oleh dubber yang sangat berpengalaman tuh guys. Yap, kakak Woro Dewi atau yang biasa disebut Kak Wei ini udah menjadi dubber dari tahun 1994 loh. Wah, kalian umur berapa tuh guys?
bukan cuma Siva aja, Kak Uai juga mengisi beberapa film kartun tahun 90-an seperti Ninja Hattori, Chibi Maruko, dan masih banyak lagi loh. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Aku Siva. Namaku adalah Siva. Kalau berani, ayo lawan aku. Yang kelima, Sunny Octania. Nah, tadi kan kalian udah tahu tuh siapa pengisi suara dari Tayo di Tayo The Little Bus. Nah, sekarang giliran kita kenalan dengan Kak Sunny. Yap, ia adalah pengisi suara Lani dan Gani di film Tayo The Little Bus juga loh guys. Nah, Kak Sunny ini sudah memulai karirnya menjadi dubber sejak tahun 2000-an tuh. Kak Sunny ini juga katanya seneng banget loh bisa mengisi suara pada film-film kartun Indonesia. Dan gak cuman sebagai Lani dan Gani aja guys. Ternyata Kak Sunny juga mengisi suara di film Incredible sebagai Violet, Sandy Cheeks di SpongeBob SquarePants, dan masih banyak yang lainnya loh. Aku habis jalan-jalan dengan SpongeBob. Aku sedang mencarinya. Oh Aku ya? sudah menunggu dia. Katanya dia mau latihan karate denganku. Oh. Nah, itu dia guys, beberapa dubber Indonesia yang pastinya belum kalian ketahui kan? Kalian ada yang mau menjadi dubber nggak kayak kakak-kakak tadi? Kalau aku sih mau banget dong guys. Oh iya, kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa dong di like dan juga share ya. Tips pintar, peace out!